Sonido Lazzer. Sonido Lazzer. Sonido Lazzer. Damas y caballeros, sean todos bienvenidos. Están a punto de presenciar el mayor espectáculo audiovisual. La presentación de un sonido joven con amplia trayectoria musical. Sonido Lazzer. Hoy tú serás parte de un concepto totalmente diferente. Un concepto que nace en la colonia Virgencitas, Ciudad Neza, México. Con más de 5 años en el ambiente sonidero, lográndose colocar como uno de los mejores sonidos en Ciudad Neza. Todo esto al mando de su propietario, Alexis Jiménez, el Cooper, mejor conocido como el Chamaco Bizcocho. ¿Qué es eso? Sonido Lazzer, de la familia Jiménez, la dinastía Jiménez. Lazzer, Lazzer. Hoy, todo ya está listo para dar inicio. Los sistemas totalmente en sincronía, luces robóticas activadas, iluminación inteligente, rayos láser y el audio totalmente ecualizado. Sonido Lazzer. Señoras y señores, queda con ustedes Sonido Lazzer. Que todo mundo se divierta. Bienvenidos. Esto es Sonido Lazzer.